Ngaihsutna hong lak in ah, geelnate hong lungkimpih a, tuni-in i kha thate nosuak in ah, ama thute sinkhawm dingin ah hun pha le hun kilawm hong ngahkhawmsak eite biak Topa min siangtho ka phat masa hi. Tuni hong kikhawm mi khempeuh tungah zong mihingte kipiak theih loh i Topa Jesu sungah om nopna thupha mimal kim tungah thakin ah hong tung ta hen. Tuni in ah siate a kipan in ah upate in ah thazuk kipuak in ah a ZCLS President pen thuzaksakna hun hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Pulpit mai pan kong et ciangin ah pawlpi kem siapa i genna tungtawn ahi zongin i thubulphuh Khrih le minam a ding cih bangmah in tuni pen sutin pan leng i tangthu sut ding kim khat om hi cih mu ing. Ahi zong tuate pen a tom takin ah kong gen ding a, den a pawlpi kem siapa zaksakna bangmah in tutung pen Pasian in ah TBCY zangin ah tangthu thak khat gelh dingin thumuhna hong piakna tungtawn in ah gampi in ah President le Secretary pen TBCY pai dingin ah vaipuak hong ap uh ciangun ka ngaklah masak penpen uh TBCY tun ding hi. A nihna ah thuvaihawmnate nuam dingin lamen ung. A thumna ah biakpiakna zong nasiatakin nuam ding hi cih pen hih thu thum ngaklah takin ah hong pai ka hi uh a, tuni-in hih thu thumte lakah kong paina uh thu lianpi in ah den a i zaksa om bangmah in ah i masuan ding hi a, i neihsa Lai Siangtho pen cing lo tak lo cihna hi lo in ah a hun zui-in i deih Lai Siangtho i bulphuh nopna tungtawn in ah gelkhawm leng cihna hi cih tua kong paina uh a thu in ah hong pulak masa hi ning. Khai leh ZCLS min tawh hong pai ka hih manun ah hih lai-ah a tamzaw phial in ah ZCLS tangthu tom pen tel lian lo kha ding ahih manin ah tawmcik khat hong sut ning in ah, 1970 kim panin ah biakna hangin ah kikhenkhapna hong om ciangin ah bangin ah Zomite hong henkhawmin bangin ah hong gawmkhawm ding hiam cih thulungngaihna sia masate tungah Topa in na guan in ah, tua laitakin thuphuangkhia pen ahih leh tua lai santakin ah TVBA ah GS a sem ahi tuni a hun uk Pastor Ai Lian Pau i pa i sia masa Reverend Paul Thuam Thang khuamuhna tungtawn in ah hong piangkhia hi in, 1980 kum in ah ZBC kumcin kikhop Kalaymyo tung in ah tua hun laitakin ah Sia Paul in ah Tedim kampau teng kaikhawm in ah i mailam thu ding teng kumkhawm in thukhensatna na nei thei tuan lo uh hi. Tua kum ah April kha ciangin ah Khalkha ah U Lian Ci in ah Khalkha omna pen ZBC minister-te i meeting ah U Lian Ci in ah Tedim kampau teng mah kituah in tua lai santak ah kipawlkhopna nei ni cih tawh kisai in ah lailam bulphuh a kikhopna, kipawlkhopna neih ding na khensat in a min ding in ah TCLS, Tedim Christian Literature Society ci in ah min na na vawh uh hi. Tua kum mah August kha ahi tam maw khat in ah Tedim kim siate kipawlna cih khat nam leuleu in tua lai santak ah kikupna lianpi na nei uh a, tua kikupna lianpi sungah i min pen a zaizaw khat in ah vawh le hang a ci-in tua tungtawn in ah Zomi Christian Literature Society ci in ah T pen Z tawh kilaih in ah tua lai santak ah lungkimna tungtawn in ah Kipawl ding ahih manin ah thuvaihawm zia, kimakaih zia gel le hawm kul ahih manin ah hih kipawlna tawh kisai kalsuan zia ding a gel kikoih ni ci-in tuni dong Topa thupha i san ahi i siapipa Dr. En No amah mah makai in ah tua lai santakah ZCLS in ah ngimna bulpi neihte lakah nam guk na phasak uh a, Zolai Zopau tawh Pasian nasep nading, nihna ah Zolai puahin zunin khantohsak theih nading, a thumna ah pawlpi sunga zat ding pawlpi sang laibute le labute bawlkhiat hawmkhiat zawh nading, lina ah Pasian thuthuk laibu hoih, laibu kinate in khenkhia in bawl zawh theih nading, ngana ah inn le lo, neih le lam i neih zawh nading, gukna ah Khristian khempeuh theihna upna lamah picingin gam mihoih, gam it, minam it i suah theih nading ci-in ah hih thulu teng buluphuh in ZCLS kikalsuan a, 1981 kum ciangin ah OB kiphuh in tua lai santakah secretary masa penpen ahi Reverend Paul Thuam Thang secretary hong sem masa penpen ahi hi. Tua zomah hong nusiasa Reverend Go Khen Thang in ah a zom in ah hong sem in, tua zomah kha khat a cing man tam maw, ZCLS zomah a taw kha man lo ding khat in ah Sia Ci Cin tawmvei hong tu in, Sia Ci Cin om loh ciangin ah a huh ahi Reverend Khoi Lam Thang tu laitakin ah Bible Society ah GS a sem a a om i siapa hi-in, tuni dongin ah i gampi ah makai in hong om hi. Siapa nang ding hong dampih laite lakah. Lungdam ei. Tua zomah Sia Khen Mung, Reverend Suan Khen Mung hi-in ah amah tu laitakin CMBC ah church pastor sem hi. Amah sep khit tak ciangin ah ken zom leuleu in Pasian in damna mah hong pia lai-in tuni in ah ZCLS min mah tawh innpi ahi TBCY Topa mi siangthote mai-ah hong ding thei ka hih manin ah Pasian hong piak hamphatna hi ci-in ah ngaihsun ing. A zomah kei nungah Munlai pawlpi a kem Reverend Hau Khen Kham, Sia Kham Pu hehpihna tawh ding ding. Lungdam ei. Sia Kham Pu a khawl ciangin ah tuni in ah eite mai-ah Topa kammal tawh hathotna hong pia ding VMBC pawlpi a kem Reverend Cin Do Piang, tutung Tonzang Triennial panin ah mipi in ah secretary dingin ah i teel hi-in, tuni in ah ko gel kong kithuah uh teh, tuni pen ni thupi hi ci-in ah ka ngaihsun a, tuate lakah tu laitakin ah ZCLS OB te lakah en kik lehang tangthu kikhil hi ci-in ah ka ngaihsun a, President pen kei ka hi a, Vice President pen Sia Khen Mung ahi hi. Secretary pen Sia Piang hi-in ah, Assistant pen Sia Go, Reverend Ning Khan Go, KVBIS pa ding deuh. Assistant Secretary maw. Sum kempi ah Leipi pawlpi panin ah Upa Hang Lian Thang hi-in, a huh pen Galilee AG pawlpi ah Hang Lian Khup hi. Tangthu sut le hang in ah, 2008 kum in ah, tua i zumpi nungah museum hall neih ni cih lungkimna khat om a, tua 2008 kum in ah kua hun hiam cih leh Sia Khen Mung hun hi. Meeting man khit tak ciangin ah zingsang khat khuambul phut ni ci-in khuambul kiphut in, delegate khempeuh a kimkot ah kiding in ah, a apna thungetna a kineih khit tak ciang, a tawpna ah siampi khutlap thupha a pia pen TVBA GS ahi Reverend Cin Do Piang mah hi. Tun Reverend Cin Do Piang hun mah ah na piakkhiat tek mah uh i museum innpi pen a chawkai ding bekin sam lai a, a kizo ding hi ta hi. A chawkai nading bek kisamin a sung pen i headquarter khat zong kikoihin i dam le maikum BM Galilee panin ah honna nei ni cih lunggulhna ahi hi. Tua pen building tawh kisai in ah zumpi i neihsate banah kong genna hi. Kipawlna tawh kisai in ah ei a pen kumpi pan huhna hi loin ei le ei a ding ahih manin ah i siam masate in ah a khasum kha khat tek uh a na piakkhiatna uh tawh ZCLS a kipan ahi hi. Tua a piakkhiat lai-in ah siapipa khasum pen 300 a pha takpi nai tam ci vengin a dangte a 100, 150 ci hi in. Tua hun laitakin ah siapipa piak pen 300 hi. Tua ahih manin ah ZCLS tawh kisai-a thu ka gen ciangin ah bang kammal zang ka hiam cih leh Amos Lai Siangtho sungah Pasian in ah a geelnate pen a kamsangte tungah gen masa lopi in ah bangmah sem lo hi cih thu pen phawk hi ing. Tua manin hih nasepna pen Pasian hong muhsak nasepna hi a, lai tawh nasepna sungah Church school te, church school lesson te, William Barclay te, ciangin ah naupang Lai Siangtho. Naupang Lai Siangtho bang kitheih phak ah i siapipa i hong muhsak sum mah tawh naupang Lai Siangtho pen a kitei, a kibawl thu hi in. Tua lo dang tampi tak pen ama kihelna zong hi ding hi. I church school pen ahih leh mi khempeuh i pom theih kim pen, a zat theih kim pen ding ci-in ka khuai gim mek in ah India a sifi a kizang ahih manin ah siapipa i muhkhiatna mah zong ahi tam maw cih amah ka dot loh hang, ama i zia tawh a septe teng tawh ka ngaihsut ciangin ah siapipa muhkhiat mah zong hi ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua laisan takah laite dingin ah Reverend Doctor Kam Khua Thang ZCLS in ah 1984 panin ah i zang a, 2003 Tonzang Triennial panin ah amah i masuan dang ding om lo ci ding hiam, geel ngam lo ci ding hiam khat tawh amah nasep kikhawlsak hi. Nasepna sungah lai tawh nasepna i bangmah in minam dangte i bat zawh loh hang, tu laitakin ah a kuamah tekin laibu gelhin i zum mah puakin, i zum mah apin nong hih uh teh, tu laitakin ah i ZCLS zum pen laibu etlawm toto in ah, lai nasepna labu Lai Siangtho a kipan pen i hamphatna ah, tu laitakin ah Bible Society ah lutangpi ahi pen ei mah hi a, tua banah tu kum sungin ah i siapipa Doctor Nang Sawm Piang consultant in hong koihsak lai uh ahih manin, ZCLS pen Pasian in i mai hong honsakin, Zomite pen Topa'n i ma hong vangsak hi cih pen ka um muan uh ah ka angtan mahmahna uh le ka lungdam mahmahna uh ahi hi. Tu laitakin ah ZCLS ah a kipawl pen Tuiphum a kicite a kipawl lo i om nawn kei hi. Tuiphum ahi lo a, Kawl sungah Kalay Section 2 ei mite hong kipawl hi. Ciangin ah Tedim ah DC 7 ci-in ah Tedim section te, DC 7 sungah Tedim section te hong kipawl in, zing kipawl nai lote pen a Tonzang ah, Tonzang section te amau hong kipawl nai lo bekin, tu laitakin zong i sumkem uh pen Galilee AG pawlpi mah pan hi in ah, pawlnam kim mah tawh ma i panna hi in, tua lo Presbyterian pan zong hong lut in ei mite, ciangin ah CBC a kici, ei theih in ah Siamah Khuangnuam pawl maw, tuate zong hong lut in, mi khempeuh pawl khempeuh lo hangin ah a tamzaw mah in kipawlna bulpi in i neih i sia masate tungtawnin Pasian hong piak hamphatna hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua bangmah in ah TBC tawh kisai in ah tu laitakin ah ENM-te vaihawmna tawh revival ci-in ko zang sungah a om 3K sungah TBC ENM-te revival group hong vah laitak uh hi cih zong i nasepna sungah kipulak nuam hang. Tua zomah TBCY tawh kisai in i thubul uh phuh Khrih le minam a ding cih bangmah in Zangkong khuapi sungah mipil misiam Pasian zat mi tampi tak hong om na hih manun mailam hunah i ZCLS pen Kawlpi ah om taleh thu le la khempeuh le sep le bawl pen TBCY mah nu dinmun pa dinmunin hong kibel ding a, vaihawmna khat peuhpeuh zong kong dot khelh phial uh a leh kong dongkhial hi bek ding ung a, thu le la dot ding khempeuh hih lai-ah na om na hih manun sep le bawl khempeuh ah zong a sem a bawl ding hih lai-ah na om na hih manun ah Pasian in TBCY thupha hong pia henla, a kikhen thang Zomite hong gawmkhopna pawlpi le thungaihsutna khempeuh a kihualkhopna pawlpi hong suaksak hen cih ZCLS tangthu tom gen kawmin ah tua teng tawh ka thu hong khup ning. Ka lungdam. Topa in minthanna tang ta hen.